Demek, ürmetli dostlar, eger de siziñ yanıñızda mikrofonnen bir insan bulunsa, mıtlaq azır oluñız, siz ya da bir sualge cevap bereceksiñiz, ya da qırımtatar tilinde bir şiirden bir satır oqucaqsıñız. Men bilesem, birincisi daa qolay. Demek, men bugün şeerge çıqacam. E, anda içtimaiy sorav olacaq. Amma, İştirak etiñiz. E, iştirak etiñiz. Amma şiirlerni de ögrenmege, oqumağa bu pek müimdir, çünki başqa bir halqnıñ medeniyetinen tanış olasıñız. Aslında, şimdi bizim seyircilerimizge aytqanımda, men bilesem, bizim medeniyetimiznen tanış olasıñız, ürmetli dostlar. Yani, keliñiz, epimiz beraberlikte şiirlerimizni ve, elbette, eserlerimizni oquyıq ve bileyik. Amma, endi aytqanımız kibi, bugün biraz başqa mevzuğa diqqatımıznı ayıracaqmız. O qadar da bam-başqa degil, sayğılı dostlar, sanat, medeniyet aqqında bizim, işte, subetimizni endi başlamağa azırmız. Saba yayını endi öz ilk musafirini qarşıladı ve bugün acayip bir teatr dünyasına yol alacamız. Ne quvandıra ki, elbette ki, bizim milliy qırımtatar teatrosınıñ ayatı aqqında laf yürsetecemiz. Demek, bizim musafirimizni qarşılañız, Alesâ onı. Qırımtatar devlet akademik muzıka-drama teatrınıñ bediiy reberi Eldar bey Celilov. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm, selâm aleyküm, seyirciler! Saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Sizge de sağ olun. Nasılsıñız? Pek yahşımız, çalışamız, işke irişemiz, yavaş-yavaş medeniyetimizni kötermege işte mına bu yol tutamız. Aslında işke yetmezden evel bizim studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sabañız nasıl başlandı? Bilesizmi, Bir aydan berli biraz qıyınca, çünki başta raatlana edim, şimdi çoq işim başlandı, onıñ içün sabahtan turıp balalarım uyanmağance men işnen endi oğraşam. Soñ balalarımız balalarımız uyansa, qorantanen oturamız, sabaqlıq qavaltı degen saba aşını aşaymız, soñ men olarnı oquşqa alıp baram ve işke ketem. Mına böyle işte. Kerçekten de endi sabañız işnen başlana, bu da pek, men bilesem, ağırdır bir taraftan, amma bizim de sabamız işten başlana, demek bu quvançlı. Biz sizni pek yahşı añlayıq, demek. Eldar bey, sır degil, küzde teatr, teatrde yañı mevsim başlana, televideniyada kibi, mektep talebeleri içün de kibi. Demek, qırımtatar milliy teatrosı içün nasıl yañılıqlar, demek, nasıl gastrollerge azırlıqlar köresiñiz ve nasıl gastroller belki de endi başlandı? Bu aqta bizge tarif etiñiz. Bilesiz, bizim işimiz öyle bir mücizeli, öyle bir tolu, bizim vaqtımız yoq başqa şeylernen oğraşmağa. Mına, başlasaq, mına, bir ay, bir ayında endi Qurban bayramını keçirdik, Dervizanı keçirdik. Teatralnıy sezonnı açtıq. Ondan da ğayrı, kontsert programmasını Oynayıq, küleyik qoydıq. Kene de onı topladıq baştan. Onda bizni Eşref Yagyayev ve Mustafa Qurtmullayev, bizim Qırımda nam qazanğan artistlerimiz çalışa, ve oyuncılar, ve orkestr, solistlerimiz. Asan Bilâlov, Şimdi o Oynayıq küleyikni de biz şeerlerde barıp kösteremiz. Ondan da ğayrı, Altın kelin spektakli şimdi repertuarda bar. Şimdi daa çalışamız mana nelerden, kontsert programmasını yañı qoymağa başladıq. Orkestr endi çalışa, onda solistler de olacaq, onda da kene de aktörlar olacaq. Öyle bir, öyle bir kontsert programma şaqa, şaqa mevsimi olacaq. Soñ muzıkal komediya şimdi saylap oturamız rejissörlarnen, çünki bizim yañı premyeralar kerek, yañı kontsertler kerek, yañı masallar kerek. Masal qoyula şimdi Krasavitsa çudoviще rus tilinde, amma şimdi tercime etildi endi, biz ana tilinde de olacaq spektakl. Balaçıqlar içün demek ayrı programma. Güzel ve canavar, elbette, olacaq spektakl. Budan da çalışamız şimdi. Ondan da ğayrı, Aqmescit yigitleri, belkim çoqusı biledir, böyle spektakl bizde bar edi. Onı da şimdi toplamağa isteymiz. Şimdi aktör, aktörlarnı toplaymız, stsenariyni baqamız. Nasıl olacaq, belkim biraz deñiştirmek kerek olacaq, çünki vaqıt kete, aktual şeyler deñişe. Çünki Aqmescit yigitleri deñişe. E, olar deñişeler ve vaqıt da deñişe. Onıñ içün bu zamanğa baqıp, spektaklni qoymaq kerek olacaq. Çoq şeyler bar. Lafıñıznı böldim, bağışlañız, Aqmescit yigitleri, men bilsem, halqımıznıñ eñ sevimli sanalaştıruvlardan birisi. Yaşlar çoq pek seve ediler bu spektaklni, onıñ içün biz onı kene de yañıdan toplamağa isteyik ve köstermek kerek bizim yaşlarımızğa, çünki bar masallar, bar büyük seyircilerimizge spektakller, amma yaşlar içün mana böyle student spektaklleri yoq. Men bilesem, bu tarafını da baqmaq kerek kerek olacaq bizge. Ne de olsa, siziñ defteriñizde mına bu qoşma ibaretlerni, aslında, körem, olar çoqlar. Demek, siziñ Men epsini hatırlatasam, e. yahşılıq taraflarıñız kerçekten de büyük, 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 em, em de arta, kerçekten de. Elbette, çünki bundan da ğayrı daa biz yañılıqlar qoşmağa isteyik teatrge, çünki mına monospektakl baqmağa isteyik, bizde bir vaqıt teatrde öyle şey olmadı. Ondan da ğayrı, tenevoy teatr, bizde böyle şeyler yoq edi, onı yavaş-yavaş bizim seyircilerimizge köstermek kerek, ögretmek kerek, nasıl nete. Ve telespektakl biz laf ettik endi, qısmet olsa, belkim, bunen de oğraşacağımız, endiki yıl, qısmet olsa, on doquzıncı yıl bu teatr yılı, onıñ içün bu telespektakl içün de endi laf kete. Şaqa kontsertleri, elbette, spektakller. Klassika olacaq, gastrollerge azırlenemiz ve belkim qısmet olsa, şimdi daa festival çıqacaq, Kazanğa baracamız, qısmet olsa, endi baarde. Ondan da ğayrı, mına şimdi biz gastrollerge barıp keldik spektaklnen. Orenburg şeeri. Orenburgqa, e. Keliñiz, onen de biraz tanış olayıq, çünki endi eşitken edik, yani Orenburgqa yol alasıñız. Ne vaqıt keldiñiz, kerçekten de bilmeyik, amma bilemiz, siz Neticeler endi aqqında bizge aytıñ. keldiñiz. Biz, Nasıl olıp keçti er şey Orenburgda? Bilesizmi, biz yigirmi yedisinde, yigirmi beşinde kettik Orenburgğa, çünki gastroller endi baarde yazılğan edi, o barmaq kerek edi. Orenburg mında keldi, üç dane spektakl kösterdi, biz ise anda barıp bir spektakl kösterdik. Biz on künde, doğrusını aytsam, yedi künde topladıq. Bizde Magar Vladimir Vladimiroviç qoyğan edi spektakl Jenitba. Biz onı yapqan edik ana tilinde ve rus tilinde. Amma eki yıl keçti, biz eki kere o spektaklni oynadıq. Onıñ içün bizge tez toplamaq kerek edi o spektaklni. Tezden topladıq spektakl, bir-eki aktör yetişmey edi, olarnı tez-tez kirdirdik bu spektaklge ve 25-ne kettik Orenburgqa. Bardıq avtobusnen. Eki kün boldurıp, anda bardıq, 27 çisloda biz endi anda edik, sabahtan saat altıda pryamoy efir, anda Orenburgskiy televideniyede, eki dane radio. Ondan soñ toplaşıp, ana o spektaklge sanalar başqa, onıñ içün sanalaştırmaq kerek edi, nasıl dekoratsiya ketirmek kerek, nasıl rekvizit, olarnı toplağancız, aqşam endi spektakl. Ondan da ögte press-konferentsiya edi, Ministerstvo kulturadan edi, o kün bizde tolu edi, 27 çislo, pek qıyın oldı bizge, aktörlarımız içün. Amma bilesizmi, men bir şeyni añladım, mana 27 çisloda biz, men añladım, biz toplu olsaq, bir, bir, bir olsaq, bizge bir ne problem ketmez. Çünki bu spektakl bizde oldı, adamlar pek begendiler, aktörlarnen biz laf ettik. E, men ğururlanam bizim aktörlarımıznen, çünki olar özüniñ professionallıqlarını kösterdiler. Ve bu spektakl üç künde, 27-sinde, 29-ında ve birinci oktâbrde yüksek seviyede keçirdik. Ve özümizni professional olğanımıznı kene de isbatladıq. Yani tek rus tilinde taqdim ettiñiz ya da qırımtatar. Anda rus tili, çünki baarde Legenda o lübvi degen muzikl ketmek kerek edi anda. Tek rus tilinde olar keleler ve onda seyirciler rus tilin, rus ola. Onıñ içün biz rus tilinde alıp bardıq anda. Çoqusı soraylar ne içün rus tilinde. Amma sekizinci noyabrde mında olacaq bu spektakl tatar tilinde, qırımtatar tilinde, ana tilimizde. Mında teatrde hoş keldiñiz, keliñiz, baqıñız spektaklni. Ondan da ğayrı biz bu Orenburgda endi laf ettik Qazan teatrinen, Qazan tatar tatar teatrı anda bar. Olarğa barıp ve bediy reberinen, direktornen laf ettik. Qısmet olsa, belkim de olar gastrollernen bizge kelecekler baarde, biz de olarğa barmağa isteyik. Olarda da endiki yıl 30 yıl biz bizim teatrımız kibi, olar da 89-da öz teatrlerini açtılar. Onıñ içün belkim obmennıy gastrolleri olacaq. Olar şimdi laf etemiz, çezemiz şimdi bu meseleni. Yahşı olur edi, çünki anda endi barıp mümkün edi bizim qırımtatar tilinde evlenüvni köstermege, çünki bu festival spektakl ve olar da bizge kelip köstereler, biz de bir yavaş professional özüni köteremiz, seviyemizni işte. Ebet. Pek çoq laf etem, ya, sabahtan öyle işte. Yoq. Yoq, çoq Pek güzel, yahşı, ebet. siziñ daa bütün künüñiz bar, yani sizge biraz Sabahtan öyle bir. hazırlanmaq kerek. Eger de sanalaştıruvlar rus tilinde olsalar, amma ep bir gastrollerge barğanda qırımtatar teatrosı aqqında mıtlaqa aytasıñız, tarif etesiñiz. Nasıl qabul eteler, meraqlanalarmı bizim medeniyetimiznen aslında? Bilesizmi, episi birinciden belliler, kim kelecek, anavı qırımtatarlar, kimler olar, birisi olarnı bilmeyler, nasıl spektakl, nasıl zenaatları, professional taraftan ne olar dep. Amma körgenden soñ olar şaşalar, çünki olar beklemeyler o şey, öyle şeylerni. Soñ olar daa bir şeylerni beklemeyler, biz üç tilde laf etemiz. Men deyim, bizde Arşın Malan spektakl üç tilde edi, qırımtatar tilinde, rus tilinde ve biz Ukrainağa alıp barğan edik ukrain tilinde. Onıñ içün olarğa öyle bir ne, olar şaşalar bizden. Siziñ teatrıñız ve professional dey, ve oyun, oyuncılar episi oynaylar, episi yırlaylar, instrumentlerde oynaylar ve aletlerde. Daa öz professional zenaatını da pek yahşı bileler. Onıñ içün mına, işte, qısmet olsa, gastrollerge qatnamaq kerek, bizim teatrımıznı biraz, bizim halqımıznı episi bilsinler, episi taraftan. Ve muzıkal taraftan, ve medeniyet taraftan, men bellesem, bu biz içün pek yahşı olur. Ebet. Elbette. Aslında, em de ingliz tilini endi yavaş-yavaş İnşallah, qısmet olsa, belki de başlarıq onı öyle de yapmağa. Bütün dünya seviyesine çıqmaq içün, ebet. Aslında pek qolay olacaq. Eger de mına yañılıqlar, yañı spektakller aqqında aytamız, şimdi yaqın arada biz neni beklemek kerekmiz? Mına bu noyabr sekizinde olacaq sanalaştırma ya da bundan evel daa bir şeyler olacaq? Yoq, bundan evel şimdi spektakllerge azırlenemiz. Men aytamdır, seçem komediyalarnı, çünki biraz böyle bir yengil komediya isteyim yapmağa. Birinciden, adamlarnıñ biraz çoqusı Bu yaşayış biraz qıyın epsimizge, biz er şeyni añlaymız, amma men belesem, bu sezonnı açmaq kerek bir yengil komediyanen, adamlar kelip külsünler, özleriniñ göñüllerini açsınlar, baqsınlar teatrnı, medeniyet onıñ içün yapılğan. Soñ, yavaş-yavaş qısmet olsa, belkim klassikada yapılmağa başlar, çünki festival, bilesiz, anda barsañ, yahşı ne dramaturgiya olmaq kerek. Bizge de şimdi biraz qıyın, bilesiz, dramaturgiya içün şimdi episi oquy. Biz şimdi Elmar Ablayevnen laf etemiz, o bizim rejissörımız, Refat Seytablayev, o bizim zaveduşiy literaturnıy çastü. Olarnen şimdi biz dramaturgiyanı baqamız, nas bizde ne bar bizimki, çünki komediya olmaq kerek bizim dramaturgimiznen ve qırım ana tilinde ve biz içün, qırımtatarlar içün. Elbet. Onıñ içün men belesem, bu pek böyle bir mesele, onı baqmaq kerek. Ekinciden, aqmescitliklerni toplamağa isteyim, amma buña vaqıt kerek. Siz bilesiz, biz şimdi keldik, bizde bu, mına, biz yapqan, köstergen, biz yapqan şeylerden daa, ondan da ğayrı bizde bar balet. Biz bugün laf etemiz horeografnen, şimdi yañı kontsertnıy programma qoyulacaq bu baletnen. Orkestr endi çalışa yañı kontsertnıy programmanen, solistler çalışa endi yañı programma, ep şey yañı olacaq. Eski, eski şeylerni birisi istemey, çünki ep şimdi serbest, episi netmege isteyler, ne deyim. Tvorit hotyat. İsteyler, isteyler bunı, bütün özleriniñ göñüllerini açıp köstermege ne, ne olar yapmağa bileler. Ondan da ğayrı bizde orkestr bar, balet degendayin ve artistler. Ondan da ğayrı bizde bar daa repertuarnıy plan, biz oktâbrde köstermek kerek. Balalarğa kösteremiz masallarnı, olğan masallarnı. Altın kelin şimdi spektakl kele. Bizde arendalar bar teatrde. Onıñ içün Men istesem de, bir ayda er kün repetitsiya yapıp olamayım. Onıñ içün biz şimdi biraz bu tartıldı, çünki şimdi gastrollerni bitirdik, Allağa şükür. Endi qısmet olsa, oktâbr, noyabr, men bilesem, postanovıçnıy olacaq. Yavaş-yavaş, belkim, men bilesem, dekabrniñ başına bir şeyler daa yañı spektakl olur, qısmet olsa, belkim, kontsertnıy programma olur. Belkim degil, kontsertnıy programma olacaq. Ve işte, ne yetiştirsek? Çünki bundan da ğayrı bizde daa, bilesiz, Akim Cemilevniñ nesi olmaq kerek. Şimdi biz oña azırlanamız, tantana aqşamı olacaq onıñ. Aytam da, bunıñ episini oquycaq olsam, episini bir kereden yapmaq kerek, onıñ içün biraz qıyınlıq ola. Bu sebepten Alla yardımcı olsun. Sağ olun, sağ olun. Biz inanamız, eminmiz, aslında er şey amelge keçecek, inşallah. İldar bey, sır degil, Yıllarca siz şu teatrnıñ aktörı olasıñız, siz şimdi ampluañız başqa oldı, amma sizni seyirciler mıtlaqa sanada bekleyler, sizni sanada beklemege lâzımdır. Siz aktör olaraq çalışacaqsıñızmı sanalaştıruvlarda? Bilesiñ, mına şimdi spektakller, olğan spektakllerde men elbette iştirak etem. Mına bu Evlenüv spektaklinde men glavnıy rol oynayım. Onıñ içün men daa teatr spektakllerde olacağım. Aqmescittekilerde qısmet olsa, Men çıqacam, çünki şunda aktörlarnı toplamaq kerek, biraz ögretmek kerek, yaş aktörlar kele. Onıñ içün men elbette olacam. Amma da bu, men añlayım, biraz qıyınca, çünki eki zenaatnı. Ondan da ğayrı, mına on sekiz yıldan berli çalışam teatrde. Men ne tek, tek aktör degil, men daa oyuncı edim, yedi yıl balette edim. Ondan da ğayrı eki dane Ansamblim bar edi menim, Mazınkada men ögrete edim balalarnı oynama, Horan ansambli ve Kamenkada Asker yigitler bar edi, 35 tane, olar şunda oynaylar anda, Kamenkada ne, olarnen çalışalar şunda, yañı ne kontsertler qoyalar. Kinolarda çıqa edim, onıñ içün men bu taraftan er şeyni bilem, teatr tarafından, medeniyet tarafından menim zenaatıma bağlı er şeyde haberim bar. Ve bıraqmacaqsıñız. İnşallah men. Yani. Demek, sanadan da sizni bekleycemiz aktör İnşallah, olaraq. qısmet olsa, men belesem. Yahşı. Men belkim şimdi çoq şey aytıp olarım, amma bilesiz, bu hastalıq, sen eger de sanat yüregiñde olsa, göñlüñde olsa, bir ay keçsin, eki ay keçsin, seni tartacaq, kene de sanağa çıqmaq kerek olacaq. Elbette, biz sabırsızlıqnen bekleycekmiz. Aslında, endi belli ki, belli ki, aktörlarımıznıñ endi sanağa açlığı kene de yañıdan başlandı. Bu küz mevsimi başlanğanınen, yañı teatr mevsimi başlanğanınen ve, elbette. Olar da endi azırlanalar, olar da aşıqalar. Biz de sabırsızlıqnen bekleymiz, sizge muvafaqiyetlerni tileymiz ve, elbette, yañı-yañı sanalaştırmalarnı körmege azırmız. Bizim vatandaşlarımızğa tileklerimiz nasıl olacaq? Elbette ki, teatrosına da mıtlaqa davet Men bellesem, biz seyircilerimiz içün çalışamız. Olar, onıñ içün biz olarnı er vaqıt bekleymiz. Can göñülden olar içün spektakller qoyamız. Bizim zenaatımız olar içün yapılğan. Onıñ içün biz sizni bekleymiz. Sizsiz teatr, teatr degil. Mına böyle. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Kene de muvafaqiyetler tileymiz ve yañı sanalaştırmalarnı bekleymiz. Sağ oluñız. Hayırlı künler. Sağ oluñız. Ürmetli dostlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz ve kerçekten de mına böyle yañı-yañı mevsimge yol alamız ve kerçekten de yañı sanalaştırmalar olacaq. Komediya şekilden başlaycaqmız, komediya janrdan başlaycaqmız. Komediyalarnı biz sevemiz. Alini, ğaliba, bu haber pek quvandırdı, şunıñ içün o, mıtlaqa şu sanalaştıruvnıñ seyirci olacaq. Sizge de, elbette ki, teklif etemiz. Bizim milliy teatrımıznıñ kelecegi bütün halqımıznıñ qollarında, şunıñ içün keliñiz, qol tutayıq. Ve, elbette, ne vaqıt, ne vaqıt premyeralar olacağını biz, elbette, sizge er vaqıt taqdim etmege azırmız. Bizden ayırılmañız, bizim yayınımız devam ete.